Ali akadongan lasroha pajuk pamuse di pertanyaan palaboroha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Adorakso majah hasipa kusur-kusuran ni rohatta jumolu mahita martaniang. Pupuji kami ko ali di bata Jakuba perdengkan basa na mangaramuti kami totong di bagasan akka ulaw nami sadarion. Dopak so hutang yok kami sian hata mali Tuhan perjuluk urasi mahami sian akka horangan hagalion nami di bagasat pedimi asa tamahay marsaur dohot ko nabadia dohot tumangihon mangulahon sian hatami asiro hamali Tuhan mauliate madiho di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Dia muna sudi aliak kadongan ia sipa kusur-kusur ni rohatta dibuat sian buku wasiat kekal nama dolan mangarana pido matani Jakuba na diuhal sian pesalmen 10 sada jalan nagabe ujahan ni sipa kusur-kusur ni rohatta ima sian ayat opat nama dok di bagasan bagasna nabadiyaido pe Jakuba jala banua gijang habang sana sai mangaranapi do matana sai didudui iburu di matana do jolma manusia mangaranapi do matani dewata. Mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat baik dan jahat. Oleh sebab itulah jangan berbuat jahat. Ingat, Tuhan melihat. Hata ni ede ni anak sekolah minggu doon pengotok kita. Pagua di ida de batado nasa nataula manangah HP di hitabi. Danga dong nahulip di Tuhan. Saudok do kata ni ede naking tu pangatusion ni para pesalmen. Dia porseibana do nakpe di bagas jorona do Tuhani di banua gijam alai di pamana do akka zomai di ida do sudina namasa di atas tanoon danga dong nagipesian balik sa diuji matana do akka zolma manusiai salukutna padokan menguji somalna dipakai laho maboto manang patubuhon hinatutuni sesuatu manang dang itu isara hatutun dimas sitongdo manang na daktutu mas nadingkam lapatan ni dang asal nadidok buti taringot tu masa sahala di leibana no sahat tuha perbagasan ni ganu pika marsada-sada markiti pernidaan nama nurusi tu hati-hati tu ngapala sudi dot orang dia dupan ni Tuhani ala nidang boy marsi paula dia dupan na rumon na do akka perjahat alai okopon na do akka halak na guna. Hamu ali akka dongan ali-ali ni YKB Namar Hata Batak Tubaon dihaposi perpesal menoddo pabua di boto Tuhanido hinabagas ni roha dohot hatutuan na mangusad di tibana di batado perlingguman ni perpesal menod sialani dangolo ibana di paliddak akka pudani perjahat bolan di batado pengaduan haposan di sude namasa ibana martani pali Tuhan nami Tuhan melati hok kami do panun buliongmu natuntak kas do di idaho di panok notiho kami saduk nama nangaha hula kami ganupari di botohodo alani Tuhan Yaitu ngadog akan nakurak sa lilingop pabahinan nami magpamuati mahuli kami.
paubah marohanami pakot di bagasat tu dunia oleh Tuhan asa marsitu kami mamului ko mangula akan adinggan kay baru marohanami sabi asi rohanami Tuhan pagbubuy mahami ya kaulon nami asa zamot tu bek kami ketu akka ulaw nadinggan gabi puji-pujian di warna membelas rohanami do akka lomancol asi rohani di bagasan anakmu Yesus Kristus tani memahami amin. Sama ni mazolo pertanyaan ta sadarion nang lupa hamu ate akadongan like subscribe jala sagi untuk akadongan na asing musik di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita marhite inu nga parsidot tamu na patolhas berita nauli rap doh yeka di on sai di pasu-pasu tu atai mahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.